Ndihamba noYesu onceda abantu. Malibonge igama likaJesu. Bakhe babuza amanye amadoda ukuba ufuna ntoni naphaya, bemangela into yoba athe nguYesu kodwa bephakathi kwabantu abanjeya. Wathi xa ephendula wathi yeza lidingakala kwabagulayo, ngoba lo Yesu mama esihamba naye akanguYesu nje, kodwa liyeza kwabagulayo, kodwa luncedo kwabaludingayo. Lo Yesu esihamba naye uluncedo, uliyeza, ungumavula kuvaliwe. Haleluya! Wathi yeza lidingakala kwabagulayo. Nanamhlanje ekuseni sithi nali ikhambi, sithi nali ikhambi, naku kuphila kwegama likaYesu linamandla, liyaphilisa ubumnyama, uyabaleka ekubizweni kweligama. Glory be to God. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Siphethe lo Yesu. Siphethe lo Yesu. Siphethe lo Yesu. Sizomemezela lo Yesu. UYesu. Igama lakhe. UYesu. Ah, mntakagxishe. Ingathi ndiva imimoya ethi sivile. Khapha ugqithe kweli gama. Ah, nguYesu. NguYesu. Ingathi ndiva izifo ezithi khapha ugqithe kweli gama. NguYesu. Ikhensa iyabaleka, zonke izifo ziyabaleka ekubizweni kweli gama. Ushalamayatha. Haleluya, linamandla, liyaphilisa. Ngizolibonga Nkosi yami hlatyelelwa ngumntu olithathileyo bodade bethu, balisebenzise baba njengoDavide athi noba ndihamba emfuleni wethunzi lokufa, kodwa uthi Thixo ndivukelwe yinto entsha yokungoyiki bubi, ngoba intonga yakhe ingumsimelelo. Ingathi uthi ngoba eli gama lingamandla, ingathi uthi eli gama liyiprotection, ingathi uthi eli gama lingumsimelelo, ingathi uthi eli gama liyandilwela. Ungena nathi emini, uhamba nathi. Ayayayayayaya, ngizolibona ngizolibonga ngizolibonga baba. Yesu ubuso ayinamandla, uYesu onamandla. Yesu ubuso sulubila ayinamandla, sozincede. UYesu.